да я. Презентим бай Дио Мюзик Калемя Даракр Мендар Гудзер Сингар Пауэр Табак Штар Диджей Кин Анцираз Гудзер Калемя Мюзик Бай Роу Бродерс Гуми Бай Дей. Hey!
Live.
गायक हंसराज गुर्जर और हमारे मोबाइल नंबर 98 2600 942 और गाना मिलेगा पता देव म्यूजिक कलम्या और आज की रिकॉर्डिंग हो रही है मयूरी स्टूडियो देई।